Yeah, the opening of the new N22, the Macroom and Baile Bhuirne bypass, is a hugely positive opportunity for our area because it just makes the place safer for people to be able to get in and out and access. It also gives us a tourism opportunity. We've so much to show in the area, and it makes us more accessible, closer to the airport and the towns like Killarney and city like Cork. So there's so many positives on it, but certainly a safer place now for people to be able to walk around and access the village now that the traffic will be taken out onto the outside road. Agus an lína nistá Aindrias Ó Muineacháin teachta dála de chuid ina Fáil do Chorcaí hir hui. Aindrias fáilte go dtíon clár? Gur mágad, Darren? Bhí Josh céile mé an fótball i do gá cantar le déine Aindrias agus atá fósa mé an fótball mar osclío corvó chuir nua ar an 7 lá na mína Samhna. An féidir tá Aindrias beagání intin dom faoin broses fada a bhí an chun an spruch seo a bhaint amach agus a intin dom cé com mai is atá sé gofuil an corvó chuir nua oscailte? Cinnte is daiscéal ag bhfuil an bóthar ar oscailte agus ar fáil don bhíine chun taistelón inis. Thug sé blianta fada é seo chur a gríoch annach chuid penáil breis fethe blian, beag nach trúcha blian der reintíine agus annach chuid obre réamh obrethe sa chúlrann son cad pleanáil agus an talamh I cheannach agus gháilún agus an áchaigh an bór pleanáil agus an son an tógáil féin tá sin ar siúil ó 2000 agus híine gon conra 2018 agus inis tan pí a dernach doscail chuidan in cia pí an bóthar mór impel Macráma an trá seo an irig doscail prí eile an son mí lúnasa agus an 6 kilometr dernach inis oscailte agus ciallaíonn se bhfuil an bóthar ar fad tá mór impel Macráma mór impel Baile Bhuirne agus Baile Bhuirne ar oscailt agus tá sé níos éasca gháil sirsír tríd encounter an íor dheisgurt tá bóthar níos sábháil, tá counter níos sábháil hán inis do muintear na háte mar hamplan son am Baile Bhuirne Bigdín abl bheith a gháil mór impel an strád baile níos compórdaí agus gan an bail a bhí ann ón trácht. Rudí sin plí mar bheith abl te siúl tras an stráde nó an pedestrian crossing bheith dacrocht I go lán leis nó fiú casa go glúisteánaisteach de hiic féin gan bail duine tachtart ón cúil. Tá rudí banúsach mar sin tá sé níos sábháil inis do muintear na háte tuis go bhfuil an trácht tóca amachchas an strád go dtí an cuarbhóthar. Dar nó beag fios timpeach da chumá chunig mar an slí go raibh an caighdeán éir níos fearr a Macráma de bhí leidú chuig 3 fangiad ar an nitrous oxide an son nuair a tógadh an trácht amach agus lefa súil lena le héad Baile Bhuirne chumá agus just an fóram ón trácht agus an brú ag bheith methe. So tá daiscéal ón dar nó tá deistrosaoireacht go gin chumá chun tá mí níos congrí socha ar an airport ar an cathair Killarney agus tá plan tris Forbert an son ag an Corcaman agus an ag fáilte chun trasóirí a haring chuig an dúthaig agus tána chuid a gin chumá rudí cosúla gúgáin an gcuirthe an teanga an cultúr an siúlód ó súlbán béir agus golóir eile tá rudí taringteach sa dúthaig chumá agus son bhfuil deismath a gin trasóirí a haring chuig an counter chumá tuisc bhfuil na fiosúcháin seo chur a gríoch. Okay, cai mé rá nach raibh mé riamh in Gaeltacht Chorcaí. Aindrias, an bhfuil oidraach na Gaeilge fós beo go mbeidh in Gaeltacht Chorcaí agus ó thaobh na Gaeilge de ar bíú do dhaoine cuairteóirt ar an réigiún? Ó bhfuilling gan dát cuairteóirt ar counter moscrí tá Gaeilge glóte
agus countdas na ábhar conspódach nor bhí an bóthar a thógáil ná chuna cin tú go bheith cóiríocht arúnach chun go bheith chuisig daoine go bheith a gháil sir siar go bhfuilid sa Gaeltacht. Tá mí an bhródúil as an Gaeltacht tang agus an cultúr agus heasta going a cin tú go bheith chuisig daoine nó ráidir gháil an bóthar sin go ráidir sa Gaeltacht agus go bheith chuisig na háit na chun túrlingt isteach sa Gaeltacht go Kilmartre go Baile Bhuirne Béarla agus Cúrsaí agus Rénaí chomá. So tá mí an bhródúil as our cultúr agus startanga agus cinnte bimid déanamh gachíocht échar cin cín. Okay. Agus no mar rás féin ann hena féin tá fáilte rót cuairte thuirt agus de lochtéisteach chomá. Okay. Aindrias, tá seans láidir go méid ultáilcán in éireann an bhliain siún chun teachta dro dhear an agalamh an féidir a rálum cadí na hábhar is mó a bhfuil ag nó bheith agus idir lámh a gut go pásanna mar theachta dála ribh an céad ultáilcán eile agus le líon an ultáilcán féin? Cinnte tá réimse lehan ábhar thar lámh a going tá taíocht agus Cúrsaí sláinte anna gnóthach annach dulcin cín siúil madidir le taíocht an líana smó taíocht sosiálta riamh sa dúthaigh a going bhfuil beagnach gáchiad tailig treis bogasteach te sosiálta agsúil agus dulcin cín a dhéanamh lena scéman eile taíocht chomá cinnte tá an dúchlan agus an brú sin ann ó thaobh taíocht agus annach obair le déanamh an son. Tá réim seo ábhar eile tá cuid eile an bóthar seo le fios tá chun bheith le tacht ar Cúrsaí sláinte agus réim se lehan gan dót chun chin tú go bheith tachtaí Gaeltacht sa dál chomá chun Cúrsaí Gaeltacht tang agus cultúr churchan cín chomá agus son bhfuil sin táachta chomá.